Imaynalla imaynalla tukuy kankunapaj, ñoqa sutiy María Isabel Quito, yachakushani kay Jatun Mama Yachay Wasi Sven Mariscal Sucre, Tawañeqe Educación Inicial en Familia Comunitaria nisqamanta. Kunan uj jawariyta apamuni. Sumajta uyariwaykichis. Mama Pilimantawan mama Tuqmantawan. Unay pachapeqa mama Pili mama Atuq uj pampapi tiyan kasqanku. Mama Piliqa wawitasninqa ancha yuritaj kaj kasqanku, mama Atuqpataqa mana. Chaymanta jina mama Atuq nisqa, Imaynatachus ruwan kay mama Piliqa, k'achituspuni kasqa kay wawitasninqa. Imatá nirisaj? Tapurisaj. Jinata nisqa mama Atuqqa. Risqa mama Pilikama, chaypitaj tapurisqa. Mama Pili, imayna kashanki? Ancha k'achitus kasqa kay wawasniyki, mama Pili nisqa. Arí, k'achitus kanku yurajsitu wawitasniyqa, nisqa. Mama Tuqtaq nisqa. Mama Pili, imatá ruwanki a jina yuritaj kanankupaj? Mama Piliqa rikuspa chay sajra sonqonta nisqa. Ñoqa churaykuni p'ukuruman, chaypitaj suyani uj, iskay, kimsa phanita, nisqa. Mama Tuqqa nisqa, Ah, chayta ruwasaj! Chayta ruwaspaqa wawitasnin yuraj kanqanku? Arí, nisqa mama Piliqa, ripusaj, nisqa. Chaymantataj churaykusqa p'ukuruman entero wawitasninta, suyasqa, suyasqa. Chaymanta muski, muskirisqa. Ah, ima chay, ah? Ima chay? nirisqa. P'ukuruta qhawaykuspata wawitasninqa yana pachita kasqanta. Chaymanta mama Tuqqa nisqa, Wawitasniyta imatá ruwani, ancha k'achituj kaj karqanku, mana yurajchu karqanku, pero wawitasniy karqa. Chay pacha sumajta waqarikuspa purej kaj. Kaypi tukukun. Ñoqa niriyman kay jawariywan ama llulla kanata, sichus llullaspa purisun ancha chirmata ruwanki runasta. Ña ripunan tiyan, chayllachá kanman, waj kutikama kachun.